Максим Дормидонтович Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери 22-мӗш опера фестивалӗ республикӑн культура пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварчӗ. 5 кун Шупашкар сцени ҫинче иртнӗскер паян уяв программи чӑваш опера юрӑҫисен гала-концерчӗпе Патӑрьелӗнче вӗҫленчӗ. Кӑҫалхи фестиваль те яланхиллех ҫӗнӗ ятсемпе, ҫӗнӗ премьерсемпе асра юлчӗ. Елена Заремба опера ҫӑлтӑрӗ тинех Чӑваш Ене килсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ те, тӗлӗнтерчӗ те. Ӑна Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Хальхинче гала-концерта ятарласа килнӗ хӑна та пулчӗ. Вӑл ентешӗмӗрӗн СССР халӑх артисчӗн Максим Михайловӑн мӑнукӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Максим Михайлов. Ҫӗршывра сумлӑ театрсен ытти артисчӗсене те куракансем питӗ ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Пӗр сӑмахпа, хальхинче те фестиваль яланхи пекех чи ҫӳллӗ шайра, тӑп-тулли залсемпе кӗрлесе иртрӗ. Пирӗн патӗнче хӑнара чӑннипех те пысӑк сцена ӑстисем, опера юрӑҫисем килсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире савӑнтарса, тӗлӗнтерсе, хӑй килентерсе парчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫынсене пурне те ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет. Фестивалӗн репертуарӗнче палӑртса хунӑ спектакльсем пурте питӗ пысӑк шайра, тулли залпа иртрӗҫ. Эп шанса тӑрап, ҫынсем чӑннипех те юратса, киленсе пӗтӗм концертсене, спектакльсене курма пултарчӗҫ пуль теп. Ҫавӑнпа тепӗр хут тав тӑвас килет. 22-мӗш фестиваль вӗҫленчӗ. Халех ӗнтӗ ҫитес вӑхӑтрах тепӗрне черетлӗ 23-мӗш фестивале хатӗрленме пуҫлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов.